esialgu 1000, mis Eesti mastaabis on päris hea suurus. Aga kui läheb hästi, siis loomulikult tuleb lisatelaas. No endiste kirjastajatele me ütleme, et no see on ka üks selline sopakas, mis püüdi ju vahepeal lendulasta, kuidas helmetega seotud kirjastus on makseraskustes. Martin lahkus kirjastusest, mille ta jättis maha väga heas majandusseisus Riigikogu liikmeks saades 2016. aasta algul vist. No 15 aastat tuli töölt ära ja juhatajana vahetati mind veel 2016 aasta. Ja mina töötasin seal lühikest aega lihtsalt ülemineku, kuna oli tarvis, et keegi mingisuguse ülemineku perioodi, kuna eelmine juht lahkus, endise kirjastuste liidu direktorina kirjastust tundva inimesena, töötasin 2009. aastal kusagil aastakese umbes. Mul ei ole 10 aastat selle kirjastusega olnud mingisuguseid muid sidemeid kui see, et seal on paar minu raamatut ilmunud selle kirjastuse poolt välja antuna. Et meil ei ole küll nende makseraskustega kõige vähemalt, aga jälle tiriti meid kõrvupidi sisse ja näiteks selle möödunud nädala neli teatajas on sopakas, kuidas mina püüdvat oma rahaasjadega mitte toime tulevat poega kuidagi vee peal hoida, kes on kirjastuse pankrotiajandaja ja mina nüüd püüan oma rahadega oma äput poega vee peal hoida, mis ei vasta absoluutselt üheski otsast tõele. Ma olen vahetevahel Martinile võibolla enikord, kui ta Riigikogu kohvikus on kaart jäänud kabinetti, olen talle teinekord kohvi ja saiakese välja teinud. Aga rohkem ma talle raha ei ole andnud. Minu mõelest saate te täpselt ühesugus palka. Jah, selle asja rivi on ikka jube korruptsioon, eks? et see kõik ei vasta absoluutselt tõele, aga see on näide nüüd sellest, kuidas ikka püütakse halvustada, mustata, näidata meid mingisuguste käpardite, äppudena. Ja noh, refrään oligi seal selline, et need inimesed, kes ei saa ise hakkama oma firmaga, tahavad nüüd siis riiki juhtima. No üldiselt on see meediapoolne taktika on suhteliselt läbi proovitud ja me ju teame, kuidas ta toimib. Et ega üks selline lugu midagi ei tee. Aga kui ja see, mis efekti annab, on selline järjekindel jahvatamine. Et iga paari päeva tagant tuleb mingi järgmine totakas lugu välja ja siis aegalt tuleb ja siis kui on suured skandaalid, siis neid ei tohi liiga palju üksteise otsa saata, sellepärast, et siis publik ei jõua orienteeruda ja noh, saab küllastumise. Et noh, me näeme seda, kuidas näiteks Trumpiga või keegi teistega on, et kui tuleb ikkagi mingi suur asi, siis pirutatakse pomm lõhkema ja siis seda jahutakse, noh, seal kuskil nädal, üldiselt ühe suure skandaali eluiga tänaspäevase 24-tunnise meediatsükli puhul on ikkagi nädala jagu. Kui on eriti magus lugu, kus on võimalik siis nii-öelda peale tuua uudiseid, siis on võimalik sealt välja pigistada ka 2 nädalat lugu. Aga noh, üleüldiselt ütleme, siukene väiksemat sorti lugu kestab 2-3 päeva, siis on, noh, kõigepealt tuleb lugu, siis tuleb kellegi kommentaar, siis tuleb mingisugune lisalugu, siin noh, on ilmnenud veel mingisuguseid asjaolusid, siis veel kellegi kommentaar, noh, seda on võimalik niimoodi lüpsta 2-3 päeva, kui on väga suur asi siin kaua. Nii et järgmine nädal on midagi oodata. Ja nüüd on oht meie lugupeetud konkurentid, kes loomulikult ei ole sugugi mitte ju ainult ei istu, meie konkurentid ei ole erakonnad, vaid nende selja taga on ajutrustid. Kui sa ühe skandaali tood välja liiga vara, siis tema efekt enne valimisi jõuab lahtuda. Veelgi enam, kui see on skandaal, millel sisu ei ole, siis on võimalik see enne valimisi ümber lükata. Kui sa tood ühe skandaali välja liiga hilja, siis ta ei jõua veel mõju maha. Nii et see ajaaken on väga täpne, see, ütleme niimoodi laias laastus, oleneb mida sihitakse, kas sihitakse nüüd valimispäeva või eelvalimisperioodi, aga ajaaken on seal ütleme laias laastus 10 päeva varem. Mina ennustan, et järgmisel nädalal nokitakse nii sama mingid pisiasju, just niisugust snaiperi tulnud üksikute inimeste pihta, mingid üksikud asjad, aga mingi suur lugu tuleb ülejärgmisel nädalal. Eriti arvestades, et siis tuleb meil tõrviku ronkäik, mis on kuidagi vaja ju sopaga üle valada. Ei, seal tagant võtan ennem, jah. Tulevikus muuta konservatiivseks ja parempoolseks ajakirjanduse lipulaevaks Eestis. Ära usu. Ei usu, ma arvan ka. Siin on ilmselge see, et on meil üks oligarh. Eestis on kujunemas välja olukord, kus meil on tekkimas. Eesti on tegelikult väike mudel Putini Venemaast.
Ja Putini Venemaa, millega Putin alustas? Putin alustas muidugi sellega, et kõik oligarhid ta alustas oma huvidele ja oma kontrollile. Meil Eestis on nüüd tegelikult asi liikumas vastupidi. Oligarhid üha enam allutavad poliitikuid ja valitsusparteisid oma huvidele. Üks sellistest oligarhidest omab meil üsna ulatuslikku meediaimpeeriumit. Ja need on kaks. Need on kaks, jah, aga üldiselt ma tahtsin öelda, et meil Luike peetakse selliseks meediamoguliks. Aga tegelikult tema kõrval palju vaiksemalt ja madalama profiiliga tegutsenud Margus Linnamäe, kellele kuulub Postimees, kellele kuulub Kuku Raadio, kellele kuulub sisuliselt Kanal 2, eks ole, telejaam, kellele kuulub enamik kohalikest ajalehtedest. Ja see on väga võimas jõud. Ja see, millega ta tegeleb, on nüüd ajakirjanike lõplik ja tingimusteta allutamine omaniku suvale, omaniku huvile. Ja selle nimel, mida on vaja teha? On vaja välja, lahti lasta need inimesed, kes tunduvad kuidagi ebamugavatena, võibolla ei ole isikliku keemiat, aga nende lahti laskmise mõte on tegelikult ülejäänute hirmutamine. Näidis hukkamine, et kõik ülejäänud teaksid, aha, siin vaidlemise kohta enam ei ole, omanik ütles, nii teeme. Aga ma ei arvaks kunagi, et see hakkab kuidagi konservatiivne või rahvuslik olema. Et võib-olla ei ole enam nii kriiskavalt kultuurimarksistlik, nagu ta siin vahepeal oli ikkagi. Hussari juhtimisel ja selle ütleme, arvamustoimetus oli neil ka ikkagi varem. Seal on mõned inimesed välja vahetunud, kes on ikkagi täiesti padu vasakpoolsed olnud, aga ärme nüüd ennast peta, et midagi nagu sellist päris konservatiivset, kõigepealt näen, siis usun. See konservatiivsus, mis seal tuleb, on eurokonservatiivsus ja see, sellel päris konservatiivsusega ei ole ikka midagi. Ja tõenäoliselt nende lugu, selle konkreet, ma nägin ka seda artiklit ju põhimõtteliselt kirjutas siis, ma ei mõeldaks, EPL või Delfi, et siin tuleb seda ikkagi näha selles kontekstis, et on meedia omavaheline konkurents ka ja tekkis võimalus halvasti öelda kallile konkurentile. Siin ees oli küsimus. Kui teil on küsimus konkreetselt kellegile, siis märkige see ära. Ei, mul konkreetselt ei ole, mis ma ei oska suunata konkreetselt, kuna mina ei ole kristlane, ma olen selline nõukaaja produkt, eks ole, siis kuulatus nüüd seda, millega piilma hakkas. Siis minu küsimus teile, kui uskikile siiralt, on see, et mina saan aru, tegelikult on nüüd ettevõttu midagi selle kompassiga, mis on põhimõtteliselt oma usureid. Kas teda see positsioonid, kus ta praegu on, mingi meetodiga tagandada ei saa, et ta rohkem taolist kurja ei teeks? Sisuliselt mitte. ELK on nii-öelda just kui siis sinodaalne või just kui demokraatlik, aga see demokraatia on hästi kenasti filtreeritud demokraatia, et kogudused valivad oma koguduse nõukogu ja koguduse nõukogu valib oma juhatus, koguduse liikmed valivad nõukogu ja nemad tegutsevad oma koguduse piires, tegelevad oma kirikuga, oma pastoraadiga, oma kirikuõpetaja palgaga ja kogulugu. Ja siis sama koguduse nõukogu valib omakorda veel saadikud praostkonna sinodisse. Praostkonnade sinod tegeleb siis, praostkond on siis ütleme Tallinna praostkond või Harjuma praostkond või Saarema praostkond, eks peaaegu maakonna põhine natuke. Erinevused on seal ajaloosel sees. Ja siis praostkonna sinodilt valitakse kiriku kogu ehk kiriku parlamendi saadikud ja sinna kiriku parlamenti ehk kiriku kogusse saavad juba nii välja valitud ja filtreeritud inimesed, et siin seal vigu ei juhtu. Ja see, et Vilma on saanud kiriku peapiiskopiks, ütleme niimoodi, et pigem peegeldab tema seda ikkagi juba, mis on seal kiriku juhtkonnas laiemalt, kui et ta ei ole seal mingi anomaalne. No, Vilma on väga suuresti poliitik, ta on ju olnud ka varem kohalikes omavalitsustes. Enne piiskopiks saamist oli ta Saue linna volikogus ja tegelikult pahatihti oli see poliitikuks olemine kaalus üle kristlaseks ja vaimulikuks olemise mitmetel puhkudel, küll seal võimul oleva ringkonna kukutamisel ja puha, nii et selles suhtes
No ei panegi väga imestama, et nüüd ta ka nagu peab seda mammonat tähtsamaks kui kristlikke väärtusi. Aga no jah, sellel vaatamata on see kurvastav, sest ma mäletan, kuidas eelmine aasta Tori vabadusvõitlejate kirikus oli, mäletan, mis vabadusvõitlejate tähtpäeva tähistamine seal oli ja siis ka vestlesin temaga. Siis oli see homo seaduse tühistamine päevakorral ja küll ta siis oli rõõmus selle üle, et Eestis ei ole riigikirikut. Et valitsus ei saa, nii nagu Soomes, sundida kirikut siis registreerima homo paare ja nii edasi, et me saame oma väärtusi hoida ja kaitsta ja noh, aga kus kohas me siis täna oleme? Et noh, ma ei tea, kas järgmisena me näeme siis seda, kuidas viima leiab, et ikkagi tõepoolest tuleb ikkagi selline sallivus ja avatus tuua ka kirikusse sisse ja hakkame samamoodi siis käituma. Nii nagu mujal teistes riikides, kus on kirikud sunnitud ja kus on ka kirikupetajad ise, nii nagu meilgi mõned näited juba on nii rikutud, et vabatahtlikult on hakanud tegelema siis nende asjadega, millega tegelikult ei tohiks. Ma küsiksin meie panganduse ja majanduse kohta, et me näeme, et siin Trump on hakanud tegema kahepoolseid vastastikusi kaubandukuleppeid oma rahva ühenduseks ja nüüd britid on lahkumas proliidust ja siis need jõud, kes on keskpanganduse ja IMF-i tagu, nemad ju kardavad oma võimu pärast, et ja üritavad nüüd Brexitit takistada, et kui britid hakkavad tegema kahepoolseid kaubandusleppeid, et kuhu siis baasi jõuda, et siis rahvas juba hakkab nägema, et britid tegelikult asja hoopis paremaks minna, et siis mul on siin küsimus, et kas ka Eesti peab tegema kahepoolseid kaubandusleppeid riigitel ja teiseks, et kas selline monstrum nagu Swedbank, mis meil Eestis tegeb, et kuidas on võimalik, et selline asi pumpab kümneid aastaid välja ja mitte keegi mitte midagi ette ei võta. See pank ei tegesti Eesti rahva ülemaks. Ei, muidugi mitte. Üks põhiline põhjus, miks üritatakse takistada Suurbritannia lahkumist Euroopa Liidust. Ja selleks takistajaks muide on ju Briti valitsus ise suures osas. Mängib samamoodi topelt mängu ja mängib lolli. Et üks põhiline põhjus on see, et ei soovita, et Suurbritannia lahkuks Euroopa tolliliidust ja majandusliidust. Ja sest sellisel juhul saab Suurbritannia hakata sõlmima oma kaubanduslepinguid nii nagu ise tahab. Ja nüüd Euroopa Liidu liikmed ei saa väliskaubanduslepinguid ise sõlmida. Meie eest sõlmib väliskaubanduslepinguid Brüssel. Ja praegu teeb ta seda ka Suurbritannia eest, eks. Ja nüüd, kui meie näiteks liitusime Euroopa Liiduga, siis näiteks jäime me ilma oma vabakaubanduslepingust Ukraina, mis oli meile väga soodne. Ja Ukrainal oli suhteliselt üks kama sellest, sest nende turg oli, et meie eksportisime Ukrainasse rohkem kui sealt importisime. See on põhivõitlus ja Trump on sellest väga hästi aru saanud. Trump on ümber teinud ja tühistanud terve hulga neid samasid kaubanduslepingud. Noh, see Põhja-Ameerika vabakaubanduslepingu tegi ju ümber ja ka mõned kaubanduslepingud Aasiaga on ümber teinud ja on istunud pähe Euroopa Liidule ja ähvardanud kehtestada tollid, sellepärast et vabakaubandusleping Ameerika Ühendriikide ja Euroopa Liidu vahel on väga ühepoolne, ütleme niimoodi, meie ameeriklastele kahjulik. Ja praegu ikkagi kõige suurem selline kaubandusvaidlus või vastas siis käib Ameerika ja Hiina vahel. Nii et jah, need see nii-öelda globalistlikud vabakaubanduslepingud tihti lugu ei ole sugugi mitte vabakaubanduslepingud, vaid on väga sageli, eriti need, mida Euroopa Liit armastab sõlmida, on väga sageli suurkorporatsioonide huve kaitsvad ja tegelikult protektsionistlikud lepingud, millel vabakaubandusega on õige vähe pistmist. Nii et Eesti praegu küll senikava, kui me Euroopa Liidu liikmed oleme, ei saame mitte ühtegi vabakaubanduslepingut ise sõlmida. See on selge, et Brüsseli sõlmitud lepingud on meile kohustuslikud ja sellised lepingud nagu Brüssel näiteks
Suurbritanniaga sõlmib pärast, kui ta tahab, kui ta üldse sõlmib, siis me automaatselt oleme selle osalised. Ja see näide, mis Martin tõi Ukraina, on väga hea sellepärast, et näiteks me väga palju importisime metalli Ukrainast, terast ja rauda ja erinevaid suureid. Teravilja. Jah, aga metalli hind peale seda, kui me pidime sellest kaubandusleppest loobuma, tõusis umbes 8-10 korda see, mida me siis nüüd kuskilt Saksamaalt või mujalt ostame. No kujutate ette, mida see meie ekspordivõimele ja masinaehitusele ja konkurentsivõimele tekitab. Täpselt sama on ju USA-ga. Euroopa autode tollid olid USA-s 2-4% ja USA autodele Euroopas 20%. Ja nüüd kui USA ütles, et see on ebavõrdne, et me tõstame tolle, milline kisa läks lahti, eks, kuidas Ameerika, kuidas Trump on paha ja kole ja kuidas ta kõike tahab pea peale pöörata. Ja tegelikult me oleme nende Euroopa Liidu reeglitega tõesti kättest jalust seotud ja me siin kahjuks hetkel midagi väga teha ei saa, aga loomulikult meie eesmärk on see, et ikkagi see selline olukord ära lõpetada. Aga mis puutub nüüd Swedbanki ja teistes SEB-sse ja nende Rootsi pankadesse, kus siin teenivad nad kordades rohkem kui kodumaal, sest kõik teenustasud on palju suuremad, intressid, mida nad meile maksavad, on palju väiksemad, igasuguste fondide teenustasud on saamoodi palju suuremad. Ühesõnaga, see on tegelikult röökkapitalism, see on kolonialism ja see, et nad seda teha saavad, see on puhtalt tegelikult meie enda valitsuste, Laari valitsus ja kes need kunagi pani need pangandusreeglid paika puhtalt nende süü. 2015, kui me saime riigikohtku, siis Eesti Panga juhataja käis meil seal rääkimas iga aastat aruannet esitlemas. Ja mina küsisin temalt, et kas on Eestil võimalik ära lõpetada see röövimine. No, tema seal vangutas pead. Nüüd see aasta kevad küsisin uuesti, uus inimene, ja midagi on võimalik teha. Ja natukene on nüüd ka tehtud tegelikult, eks. Et kuidagi mis laenude nime all välja viiakse, et seda selle maksustamist reguleeritakse. Aga see on ka ikkagi täiesti poolele teele jäämine, sellepärast, et endiselt liiguvad meile kümned või sajad miljardid Eestist välja. Ja see 800 miljonit, see, mida on nii-öelda mida ainult pangad, mitte teised firmad juba lõtsa, aga pangad on viinud selle laenude nime all kasumit välja 800 miljonit. Mille peal maksu ei ole makstud, et mitte kõik see ei ole maksuraha, vaid see on siis see tulu, mis on välja viidud ilma maksustamata. Et meil on seal ikkagi mingisugune mitu sada miljonit maksu oleks saada igal juhul. Jah, küsime järgmise küsimuse. Tere jõudu, et taasikorra... Tulin seal kuulema, et lihtsalt pean ütlema, et olen olnud viimased kaks riigingu valimiste aeg, see tekra valijad siin valitunud siin ma täna tulsin sellest valimiskompetsi, sest tuleb see teema olnud kagasi ja teist ehk ma kordselt ei olnud süvenenud ja viimane kirjutanud ja mis analüüsi siin on olnud valijate ette. Ma ei tea, palju nüüd on nagu konkreetselt Luteri kirikus liikmetes neid oma valimissuuniseid nagu järgivaid või pooldavad inimesed või järgivitega ääratama. Ma lihtsalt küsin, analüüsi kohal, kui ma vaatan seda valimiskompassi tulemusi ja neid punkte, mida anti siis erinevate valimise valdkondade alles ja perekondade eesmõtsad. Mul on kõik see küsimus, et kas mina teen valest arva, aga ma räägin, et EKRE oli antud ikka punkte seal nagu seal perekonna, ütleme, õiguste eest seisusega. Samas oli väga konkreetselt nagu kirjutatud see koosluseadus rakendusaktide vastuvõtmine on nagu ülineinatud. Ma olen küsinud kommentaar, kas nüüd seda valimiskompassi üldist tulemust hinnatakse seda teiste valdkondade kokkuvõttes või midagi helpa siin vahel praegu. Võtame, mis see punkti ei loata seda teiste valdkondade vahel kokku. Tähendab, seal on mitu probleemi. Üks probleem on see, et esiteks on ta üldse ju väga subjektiivne. Et Ilma ütles, et ma andsin ühest kolme punktine hinnates selle põhjal, kas see teema on tähtis või vähem tähtis ja tõepoolest meile ta andis näiteks kolm punkti selle eest,
meil on programmis kirjas, et me soovime põhiseadusesse panna siis klausli, et abielu on ühe mehe ühe naise vaheline liit. Et sellest näitas meile kolm punkti, aga samas näiteks meil ei olnud seal meie programmis, Riigikogu valimisprogrammis ei ole näiteks sellist punkti, et me pooldame siin mingisuguseid neid samasid tulumaksusoodustusi või käibemaksusoodustusi usuühingutele, mis mõnedel teistel erakondadel on, nii et seal me saime null, ei saanudki midagi ja siis Keskerakond ja sotsid said selle eest selle punkte jälle. Aga see, millise kriteeriumi järgi ta mõnele asjale andis kolm punkti, mõnele asjale andis ühe punkti, see on puhtalt tema enda suva. Teine asja on see, et Keskerakonna valimisprogramm on üle 50 lehekülje pikk, meil on põhimõtteliselt 5 lehekülje pikk, sest me lähtsime sellest loogikast, et valimisprogramm peab olema inimese jaoks haaratav. See meie valimisprogrammi või tähelepanu on seal taga ukse juures on laud, seal on see meie valimisprogramm täies mahus olemas. Et ta oleks, võtate brošüüri, loete läbi, saate aru meie põhilised ja konkreetsed lubadused. Keskerakonna on tohutu pulla, eks ole? Ma olen natuke täiendan, et see on selline kokkuvõte ja kõik oluline on seal ära toodud, aga ütleme kõik need arvutused ja muud tegevusplaanid ja need on veel eraldi olemas, aga neid ei ole mõtet ju lihtsalt programmi panna. Ja teine punkt ongi nüüd see, et selle sama viima kompassi tegemise puhul ongi ainult neid samasid pabereid loetud, ei ole vaadatud näiteks hääletusi Riigikogus. Et tõesti, võibolla kooseluseaduse rakenduse takistamise eest oleks me võinud kolm punkti saada, aga selle eest meile punkte ei antud, eks ole. Kooseluseaduse läbisurumise eest oleks võinud sotsidelt mõned punktid maha võtta, aga ei seda ka ei tehtud. Ei ole ka vaadatud meie suurt põhiprogrammi, erakonna programmi, vaadati ainult konkreetselt seda ühte paperit. Ja mis mind ikkagi kõige rohkem hämmastas, et mõned lubadused või mõned programmilised seisukohad, see sama vihakõne teema, mis on ju risti vastupidised sellele, mida siis kirikute nõukogu soovib, et saavutatakse, et nende eest anti punkte. See on manipulatsiooni kõige jõhkram näide, nende eest anti punkte. Ja punkte ei võetud mitte millegest maha, eks ole, kui sa võtaksid sotsida mingid varasemad tegevused, Riigikogu hääletused, valitsuse otsused, kunde meenutame, et Ossinovski tahtis, tuli ju lagedale eelnõuga, et kaks korda aastas saab inimene oma sugu muuta. Et selle eest tuleks, ma ei tea, mitu punkti maha võtta, aga seda ei ole võinud. IRL. Ja see mitte mingil on saanud. Ja Kivisildnik oma artiklis ütleks selle kohta jäik. Nii et selles mõttes, et seal on nii palju asju, mis on valesti ja ei saa öelda, et inimene, ei ole võimalik, et inimene ei saanud aru, miks see tehtud niimoodi on. Et minu meelest on ikkagi niimoodi, kui ma vaatan seda, mis on see tulemus on valitsuserakondade kiitmine, siis on ikkagi niimoodi, et kõigepealt on püstitatud eesmärk, punktid peab kuidagi kokku saama nendele erakondadele ja siis on loodud sinna taha süsteem, et need punktid niimoodi kuidagi kokku tuleksid. Ja seda teeb meile siis nagu kiriku peapiiskop, kes just kui annab suunise kirikuliikmetele. Ma olen suhteliselt nõus, et ma arvan, et vähe on neid kirikuliikmed, kes selle kompassi järgi nagu kuidagi hääletab. Aga see tegelikult mõjub ikkagi sellise, minu mõelest nagu nuga selga ikkagi. See kiriku realiige saab aru, et tale antakse nagu soovitus käituda valesti. Ja seda teeb su enda karjanel, see on nagu ikka täiesti jube. Ja siin on. Nii. Rastele ka sama. Võtame järgi. Okei, rastele ka. Nii, esiteks see esimene pool haakub väga hästi sellega. Kas ei oleks võimalik teha ühte valimiskompassi, mis oleks väärtuste põhi? Ja näiteks, kust tuleks esile just see põhi alu, ta mitte nipet näpet. Mitte majandus nipetab, vaid just see põhialused, kus on homo küsimus, perekonna küsimus ja seda levitada ka venekeelselt elanikonna hulgas. Ma ei tea, kuidas see tuleks teha, aga mul on see mitu aega juba põlemiks puna lapsi, eks ole. Ja see peaks esile tulema väärtuspõhine valimiskompass. Kuidas sa olisab hea? Postimehe on päris hea, ma ütleks, et Postimehe valimiskompass on selles mõttes päris hea, et ta tõepoolest keskendub nendele väärtusteemadele, rohkem kui majandusteemadele ja muidugi Postimees sai selle eest sõimata ka, sest et Postimees tegi seda koostes selle Ühiskonnauuringute instituudiga, kes ongi ju viimastel aastatel nende väärtusteemadega palju tegelenud. Ainult seal on nõrk koht on see, et kõik kandidaadid pidid kõigepealt oma profiili ise ära täitma, ehk oma vastused ise ära andma.
Ja noh, jälle me näeme seal väga palju, et kuidas noh, näiteks Isamaa kandidaadid või ka Vabaerakonna kandidaadid täidavad neid, on seda küsitlust täitnud viisil, mis ei ole tegelikult kooskõlas nende Riigikogu hääletustega. Ja nüüd selle valetavad meile. Tegelikult seda arvestama peaks tegelikult, ma mitte kompast, vaid tegelikult see võrdma. Arvestades nende käitumist Riigikogus, nende hääletamist. Et see oleks, aga see peaks olla väga täpselt seda. Väga nii sõksasi. Teine asi on, ma ei tea, siin palju kristlasi. Ma arvan, ikka on, ma tahan teile öelda, mina olen kristlane, ei ole ühegi kiriku liige, ja ma julgen olla nii-öelda kristlane põhimõtteliselt mõistuseks ole, ta kristluse järgi. Ja tegutse, meil on, noh, tähendab, sisuliselt on sihtasutuseks ole, ise maksame, ise liiga koosolekud, ise palvetame, tähendab, need ja me oleme vaba, seal on täielik vabaduseks ole, ei ole mingisugust liikmelisugust. Nii, nüüd tähendab, ma tahan teile öelda, kes on kõik kristlane. Teate, kus panakse asjad paika? Meie riigi asjad, vaimus. Nii. Kui kõrgel vaimsel tasandil, kui kirikudes on korruptsioon, kohtade positsioonide tapetlemine, kui kirikus ei ole asjad puhtad, siis tegelikult mõtab see terve ühiskonda eelkõige valitsus. Ja see on väga tõsine probleem ja neid asju on tegelikult mõtte vaimus. See vaimne atmosfäär Eestipäe on täiesti tegelikult mõtleks, et soppaga ja see algab kirkudest. Ma räägin ühe unenäo, mis ma leidsin maha kiivist. Üks mees nägi, mitte minu oma, 2001, teate, mis unenäo räägi. Patmani tot oli Eesti lipp. Ja siis ta vaatas, et Eesti lipp oli ühes küljest oma lahti. Ta hakkas nagu lähemalt tuurima, vaatas, et Eesti lippu sees on vana Eesti nõukogude sosialistliku vabariigi lipp. Ja siis ta läks nagu saa ütle, mis jama see on, eks ole. Ja siis öelda niimoodi, aga see peabki niimoodi olema. Saad aru, praegu meie, kuidas ma ütlen, peideltult, no see on sama asi, see ideoloogiline asi, peideltult on tegelikult see kommunistlik ideoloogia, humanistlik, marxistlik värte. Seda nagu peideltakse kie, mida tegelikult selle, noh, see on peidus ja see ongi see, mis tuleb paljastada. Aga no sellega ma ütlen sulle meie erakord selle paljastamisega tegelikult. See on üks põhjus, miks meiega nii kangesti kurjad ollakse, et noh, see sama sotside paljastamine, et nad on saanud karistamatult oma sigadusi teha ja keegi ei ole nagu sellele tähelepanu pööranudki. Ja kui me siis tuleme ja ütleme, et näete, nad on teid seda ja nende tegevuse tulemuseks on need ja need koledad arengud, siis nad hakkavad rääkima, kuidas meie jõutame viha ja külmame ja ajame ühiskonda tülli. Noh, täiesti jabur jutt, eks ole, nii et... isiklikult kedagi siin, no siin oskid, okei, ma olen seda vajanud. Aga tegelikult peaks nii-öelda seda marxismiku ideoloogiat paljastama rohkem. Teeme, mis suudame. Tegelikult oleks niimoodi, kui Eesti sai vaba, siis minul on mõte, ma olen roosistada, minul mõte on kiseb. Kirjutan ka nendest ideoloogilistest... Aga me annud küsimuse edasi. Tegelikult oleks see, et oleks pidanud toimuma nürnberg kommunismi ohrit üle. Tegelikult, mis ei tehtud ja selle ajal on see vale. Ja näiteks, et õnneks on meil olemas ka niisugune portaal nagu Objektiiv, kes ikkagi väga süstemaatiliselt paljastab kogu seda saatana riigi pealetungi just nimelt ikkagi religioosses plaanis, vaimses plaanis. Ja ma ei tea, kas Objektiivil on ka plaanis kompass teha vähemalt saadikutele. Nad saatsid küll sellised küsimused, seal oli enam 20 küsimust, mis olid just nimelt väärtuspõhised. Mina vastasin ära. Ma olen veel tegemata, aga ma kindlasti lähen vastama. Mul tuli meelde tuletus, et ma olen tegema. Nii palun jääb küsimusi. Ja mille küsim. See on siis valimistega ja selle ehkki tuletajate küsitlustulemustega. Tead on, et peavoolumeedil on selgelt EKRE vastane. Kui tõsiselt saab seda protsendi kõikumist võtta ja kas on teada, mis on tegelik toetusprotsent. Ja teine küsimus oleks see, et kuna valimisel tulemus sõltub häälte lugemisest, siis kas on võimalik seda kontrollida, et kui saab tuvastada? Alustan tagant poolt, et me oleme suhteliselt suurt tööd teinud, et valimisjaoskondades oleks meie inimesed sees. Me päris igasse jaoskonda oma inimesega. Ma toon ühe näite. Eelmisel nädalal näiteks Tartu vald teatas meile, et kuna nemad ei saanud meilt kätte meili, kus me oma inimesed volikogu nendesse valimisjaoskondadesse panime, siis meie inimesi kuhugi ei ole pandud.
ehkki me kõik õigel ajal õige dokumentatsiooniga ilusti saatsime neile dokumendid ära, aga ei, nemad ei saanud neid kätte. No, kui hakkas ikka kisa pihta, siis nad ütlesid, et no me võime veel lisada. Aga jah, see on täiesti nõus. Meid lisatakse ainult lõpptulemuste kontrollimiseks. Lugemise ajal me ei oma ei osa. Ei, kui ta valimiskomisjoni liige, siis ikka osa. Ikka valimiskomisjoni liige osale. Ja ette peab lihtsalt teada, mida teha. Aga näiteks vaatlemine Eestis. Unustame ära, e-valimisi ei olegi võimalik vaadelda. Põhimõtteliselt mitte. No sa võid seda ekraani vaadata. Jah, sa võid vaadata, jah, aga see ei ole vaatlemine. Aga ka pabervalimiste vaatlemine Eestis on muudetud farsiks. Valimiste vaatlemise kõige esimene lähtepunkt on see, et sul on olemas võimalik kontrollida valijate nimekirja. Eesti vaatlejatel, Eesti seaduste järgi valimisnimekirja kontrollida ei ole võimalik. See tähendab, sa ei tea, kui palju on inimesi kantud nimekirja, sa ei tea, kui palju nendest nimekirja kantud inimestest päriselt valimas käis ja järelikult sul ei ole võimalik otsustada. Mina olen käinud valimisvaatlejana omal ajal Ukrainas, kui ma töötasin veel välisministeeriumis, siis ma käisin Ukraina presidendi valimisi vaatlemas, meil tehti koolitus selle jaoks. Hästi lihtne, see ei ole üldse keeruline. Sul on vaja teada, kui palju oli valijaid, kui palju sellesse jaoskonda läks valimissedeleid, numerdatud kõik loetud, eks ole. Nii palju kui inimesi käis valimas, nii palju pidi kuluma valimissedeleid, nii palju kui valimissedeleid jäi alles, tuli need ära pitseerida, üle lugeda ja kas kohe ära hävitada või tagasi saata, et sul ei oleks võimalik täita neid sedeleid kuidagi ise. Ja valimiskastist peab välja tulema nii palju sedeleid, kui on inimesed andnud oma allkirja, et nad on sedeleid saanud. Kui sul valimiskastis on vähem sedeleid kui need, kes on välja võtnud oma sedeli sealt laua tagant, siis on jälle kuskil keegi midagi kõrvale sätinud, eks ju, ära virutanud. Aga kui sul nimekirju ei ole võimalik kontrollida, siis sa tegelikult ei saa kogu üle, et järgmist protseduuri enam kontrollida, et kui palju siis nagu sedeleid lasti, kui palju välja anti, kui palju täideti, kui palju keegi täitis neid. Patakas on kuskil taganurgas oma käega, eks ole. Seda ei olegi kõike võimalik. Isegi pabervalimiste vaatlemist Eestis ei ole võimalik tegelikult adekvaatselt teha. E-valimistest me üldse ei räägi. E-valimistel server teeb meile just kui mingi tulemuse. Kas see serveri tulemus on see, mis viiakse valimisjaoskonda või on see mingi teine, mis viiakse valimisjaoskonda? Seda ei ole võimalik kontrollida. Lihtsalt ei olegi. Kui Keskerakond oli veel oppositsioonis, siis meie koos võitlesime selle eest, et Eestis kutsutaks rahvusvaheline erapooletu kolleegium, siis kes teeks selle valimisrakendusele ja programmidele kõigile auditi. Nii kui nad võimule said, siis igasugune soov selle jaoks kadus nendel. Nii et noh, sellest võib igaüks teha järelduse. No, kui enne oli see nupp Reformierakonna käes, siis tõenäoliselt, kuna nüüd enam Keskerakond ei soovi mingisugust erapooletut auditit, siis ilmselt on see nupp siis nüüd nende käes, millega on võimalik nende häältega manipuleerida. No, kuidas see on? Eks see paistab? Küsimus oli ka siin küsitluste kohta ja küsitlustega on selline asi, et küsida võib kõike, aga kuidas ja kelle käest küsitakse, on loomulikult küsitlusmetoodika küsimus ja see annab ka suurel määral dikteerib vastuse ja no, me teame ka seda, et väga sageli küsitluste puhul tehakse nii, et küsitakse ühtedelt ja samadelt inimestest. See tähendab, et eelmiste küsitluste puhul on teada, et need ja need inimesed andsid oma toetuse, no ütleme, Reformierakonnad, eks ole. Ja nüüd nende käest ainult küsitaksegi, et keda te järgmistel valimistel toetate. Ja kui siis, no meil on üks liige, kes on võtnud ühendust ja öelnud, et kui tema ütles, et ma toetan Eesti Konservatiivset Rahvaerakonda, siis oli küsitleja öelnud, kummaline, varasematel kordadel te olete kogu aeg Reformierakonda toetanud. Ja rohkem ei küsitlenud enam. Ja rohkem ei ole teda hiljem on küsitud. Ja samuti on olnud selline juhtum, miks inimene on võtnud ühendust, kus on tema öelnud, et ta tahab meie erakonda toetada ja siis on tema käest küsitleja küsinud, aga see Reformierakond ei tule teile arvesse või? Et Reformierakondad ei toetaks mingil juhul või? Et no, manipulatsiooni võimalused on muidugi suured ja me oleme ennustanud siin ka varasemates saadetes, et enne valimisi
püütakse meie protsenti loomulikult näidata võimalikult madalana. Ja no nüüd me näemegi siis, et viimased kuud enne valimisi on need küsitlused näidanud, et meil on toetus langenud. Mina seda vähemalt ringi sõites ja kohtudes ei tunneta just nagu, et see toetus oleks langenud, aga no, ega ma nüüd ei saa öelda, et see kohtumiste meeleolu kajastab kogu seda meeleolu, mis ühiskonnas tervikuna on, sest kohtumistele tõenäoliselt tulevad eelkõige need inimesed, kes meid toetavad ja kes on meie suhtes positiivselt meelestatud. Et need, kes on vaenulikult meelestatud, on ka selliseid kohtumistel olnud ja väga provokatiivseid küsimusi esitanud ja nii edasi. Aga enamalt jah, kohtumistel on muidugi meie meelsed inimesed. Nii et meil on väga raske seda öelda. Küsitluste korraldamine on küllalt kallis lõbu ja me ei suuda maksta kõiki neid küsitlusi kinni. Aga ma tean, et on eile helistas mulle üks inimene, kes väitis, et ta teab, et sotsid on korraldanud ühe küsitluse, mis näitas meie erakonnale väga suurt toetust ja see olevat neist täieliku paanikat põhjustanud, et neil olevat osa, ma ei tea, kas erakonnale juhatus kokku tulnud või mis nüüd teha. Aga ma ei tea, kas see jutt vastab 100%-liselt tõele. Ääretult oluline on see, et meie protsent võib olla ju ükskõik kui hea, aga kui meie inimesed leiavad, et noh, näete, et niikuinii toetus on nii suur, tead, et niikuinii EKRE võidab ja ei lähe hääletama, siis tagajärg on katastroofiline. Väga tähtis on, et kõik, kes meid toetavad, ikkagi läheks hääletama. Aga noh, Stalinit tuleb ikka tsiteerida klassikult. See on tagajärg. Ja tähtis ei ole see, kuidas hääletatakse. Tähtis on see, kuidas hääled kokku võetakse. Nii, meil on kolm inimest juba järjekorras ja üritame siis, sa olid ka, siis võib-olla neli inimest järjekorras. Ja proovime järjekorda hoida kuidagi, jah. Okei, aga... Tänan, et olete teinud seda saadet juba aastat, aga see on väga hea saade. Härra Helm mainis saates, et peaviskup Urmas Viilma on seotud vabamüürlusega. Kas te olete valmis natuke seda vabamüürlust? No ega vabapöörlusse nimekirju ei ole kuskil avalikult presenteeritud. Me kasutame lihtsalt deduktiivsed meetodid, me võime niimoodi öelda. Ja noh, ma arvan, et kõige autoriteetsem allikas siin võiks olla Jüri Lina, kes on seda vabapöörlust ikka aastakümneid uurinud, kes on väitnud nii eravestustes kui ka meedias aeg-ajalt osundanud siin teatud inimestele ja teatud ametipostide täitjatele, no näiteks ülikooli direktorid on väidetavad kõik vabamüürlased, mis seletab ka suurel määral seda, kuhu meie ülikoolid ja kõrgharidus on liikunud. Aga kuskil avaliku nimekirja, mis kinnitaks ja millega nõustuks või mida ei vaidlustaks ka isikud, kes selles nimekirjas on, meie seda näid ei ole. Aga mul on kuidagi väga hämaralt meeles, võib-olla ma eksin, aga kas ta ise piiskopiks saates ei maininud kuskil seda, et ta on vabamüürlane, aga nüüd tõnu sellele positsioonile siis ta distanseerub sealt. Ma olen kuskil jäänud niimoodi. Ja, mina olen taga vestelnud sel teemal ükskord, ütleme siin, siis ta vist veel ei olnud peapiiskop. Ja küsisin ka, et aga siis küsin otse, et kuidas on, et enam ei ole. Aga ma ütlen, ma räägin siin kõrval veel ühe loo. Ma ei võtnud vabamüürluse teemat väga tõsiselt. Pidasin seda ka selleks natuke üle pingutatud selliseks vandenõuteooriaks, millega üritatakse selgitada või siis nii-öelda lahti rääkida mingid keerulisemaid maailma protsesse. Ja minul oli selline täielik, ma ütleks, kõigi šokk, kui ma käisin ühe lähedase perekonna inimese matustel, kes oli vabamüürlane, kutsus mind ka sinna. Ei läinud, aga ta kutsus mind mitu korda. Ja kelle matustele tulid ennem tema päris, nüüd seda siis nii-öelda avaliku matusetalitust toimus siis vabamüürlik riitus. Ja selle kirstu ümber olid kõik tollased Eesti ülikooli direktorid. Kõik.
hilisem riigikontrolör, hilisem kaitseminister, maaülikooli juht, kõik. Ja siis ma mõtlesin küll, oot, mis värk on. Jüri Tammer, ma olen hästi lühidalt. Ma ütleks kaks kiiret kommentaari kolme raadse saate kohta, mida ma igaks juhuks kaks korda, mis on väga lustakas. Ja ütleks niimoodi, et Tsinovski ei leidnudki seda nuppu üles, mis ta oma tõmisaparaadi oleks sisse lülitanud. Ja teine asi, mis oli minu mõnest ahva, oli see, et Vaariku eksalteeritud mäekirval tundus Kiku jutt väga intelligentsina. Ja küsimus on ka Ennule, millal on raamatu esitluse kutt? Ma eile sain just teada, et nüüd on kõik see toimetamine ja kujundus ja kõik on lõplikult valmis ja minema trükikotta, nii et ma täna ei oska sellele veel vastata, aga noh, ma arvan, et mingisugune nädal kuni 10 päeva võib-olla kestab see, et küll me teeme selle esitluse ka, sellepärast, et noh, tahes tahtmata see teema on juba selline, et see on nende valimiste üks osa. Ja võtan paar viimast küsimust, siis seal oli ja sinna. Aitäh! Ma küsiks veel sellise kohta umbes niimoodi, et noh, te ei tea seda, aga kas on reaalne oht, et Venemaa äkkerid mõjutavad ka meie nõnda nimetatud neid e-valimisi. See aeg oli ERR-is, et Venemaa meie kohalike omavalitsuse valimisi sekkuda, aga see ei õnnestunud. Et noh, meie ERR-i uudik valatistavaks niimoodi ümber ja ma pitaks ka tõmmitud. Et ka venelast sekkuvad meie inimestesse ja kui nad sekkuvad, siis teada, keda nad äkkavad. Minu mõttes see oht on täiesti ilmne ja seda, et venelased sekkuvad valimistesse, minu mõttes nad tegelevad juba praegu sellega. Ja kus juures ma ütleksin niimoodi, et kui ma loen ERR-i uudiseid või postimehe, siis minu mõttes see on nagu vene trollide tehtud. Kui ma vaatan mingid Kusitskineid või Troitskid, kes avaldavad mingid, see on ju Kremli propaganda mulja, mis sealt tuleb. Et ka see on valimistesse sekkumine, uudiste raamistamine, teemade tõstatamine, teiste teemade maha vaikimine. Et selles meil ei peaks küll nagu mingit kahtlust olema, et Venemaa, kellel on väga suur luurevõrgustik ja mõjuagentide võrgustik, kes on üks kõige rohkem Eestist tegutsevaid või Eesti asjade mõjutamisest huvitatud suurriike maailmas üldse, loomulikult sekkub ja noh, neid võtteid on palju, need on erineva tasandiga. Ja mitte kellelgi meil ei peaks nagu naiivsust olema arvata, et nendel ei käi jõud üle meie e-valimiste häkkimisest. Kui nad tahavad, siis käib. Vaatame nüüd, kui hale kogu see asi meil on, mingisugused Gemalto skandaalid. Siia maali on meil Eestis mingi 50 000 ID-kaarti, mida ei saa kasutada, sest et need on mingil moel nii vigased või nii haavatavad, et riik ise ei tunnista neid dokumente, mis ta välja on annud. See on nagu kaardimaja. Ja otsaselt alati ei pea ka valimistulemusi häkkima ja muutma. Ideoloogiline sõda käib aastaid ja meil on see nimetatud viies kolonn siin sees. Meil on ka meie enda rahvuskaaslaste seas väga suur protsent neid, keda võib nimetada küll kasulikaks idiootideks või mõjuagentideks. Esimeses riigikogus taas ise seisunud siis olevat olnud hinnanguliselt 38% isikud siis endised KGB agentid ja koputajad. No, me ei tea, kuhu nad kõik on infiltreerunud. Kõik struktuurid võivad neid olla täis. SIM, keda no, ei ole nüüd väga põhjust igas asjas uskuda, aga see riigireetur väitis, et kolmandik meie riigikogust on GRU ja FSB agendid, nii et alati ei pruugi
äkki kuskile süsteemi sisse häkkida selleks, et mõjutada kogu seda õhustiku ja ilmapiiri ja meelsust ja arusaamu? Vaadake, ajalooline praktika ja kogemus näitab seda, et sellised väikesed nõrgad administratiivselt ebapiisava suutlikkusega riikikesed, nagu on tänasel päeval Eesti ja Läti näiteks, kus on suur segarahvastik, need on need kohad, mis kubisevad erinevate suurriikide luureteenistustest ja nende agentidest. Ja sisuliselt see, millest me praegu räägime Eestis, on mitte isegi häkkimise küsimus, vaid eelnevate suurriikide luurete vaheliste kokkulepete saavutamise küsimus. Kui keegi arvab, et meil praegune president ei ole eelnevalt kokku lepitud, et okei, see tüüp sobib meile mõlemale või meile kõigile, nii Saksa luurele kui Ameerika luurele kui Vene luurele kui ma ei tea veel kelle luurele, eks ole, eri teenistustele, süvariikidele, siis see on suur eksitus. Täpselt nii on see, mida no me ju nägime, mismoodi see igasuguste kandidaatide ette lükkamine ja neile toetuse otsimine käis. Esitajatel oli nimekiri olemas. Selles nimekirjas oli rohkem nimesid kui see, mis on avalikuse ette jõudnud. Ja need nimed siis katsetati ära küll erinevate telefonikõnedega erinevatele fraktsiooni juhtidele ja juhtivatele poliitikutele erinevatest erakondadest, kui ka siis juba hiljem otseselt Riigikogu vanemate kogus, kus käidi laua peale mitu kandidaati, et no, lepime nüüd kokku, kes nendest on teile vastu võetavad. No, mõned ei olnud ühtedele vastu võetavad, mõned ei olnud teistele vastu võetavad, no ja lõpuks siis oli see Kersti Kaljulaid, kellede puhul meie olime ainult, kes olid lõpuni vastu. Aga ülejäänute puhul oli selge, no okei, lase Eesti Konservatiivne Rahvaerakond oma 7 saadikuga olla vastu, ülejäänud hääletavad poolt ja ta läheb läbi, aga nimekiri pandi laua peale. Ja need olid inimesed, kes olid kokku lepitud eelnevalt erinevate süvariikide esinduste poolt. Ja niimoodi käib meil Eestis ka, ütlen teile, Riigikogu valimistega. On enam vähem kokku lepitud. Võltsingud peavad jääma usutavuse piiridesse. Ja sellepärast, kui keegi usub ja arvab, et meie valimised on vabad, õiged, õiglased ja võltsinguteta, siis arke mulle see topsikud täis mürki, ma joon selle ära, ma ei sure ära. Nad ei ole vabad, õiglased ja võltsimata. Neid valimisi võltsitakse. Kuidas täpselt, seda me ei oska öelda, eelkõige võltsitakse muidugi elektrooniliselt, aga kindlasti ka kohtadel on võimalik võltsida. Ja no, me oleme uurinud ja tuvastanud, et on suured valijagrupid, kellede kasutamine võltsinguteks on väga hõlbus. Esiteks, valimisnimekirjad, millest Martin rääkis. Valimisnimekirjadesse on kantud meil kusagil 900,000 inimest. Ja no kuskil suurus järg 900,000 inimest. Nendest ei ole kunagi käinud valimas 20%. Mitte kunagi ei ole käinud valimas. Lihtsalt nad ei käi valimas. Ükskõik, kes nad on. Asotsiaalid, poliitiliselt, apaatsed, mis iganes põhjused seal on. See on see reservaar, kust saab võtta nii e-valimiste korral kui ka valimisjaoskondades, mis on kontrolli all või kusagil mojal lülis, mis on kontrolli alt, avalikuse kontrolli alt väljas, mille puhul me peame usaldama ainult valimisteenistust, on võimalik võtta suvaline kogusääl lisaks või ka suvaline kogusääl kustutada. Asendada. Ja täpselt sama on väliseestlased. Väliseestlaste hulgas on, no ma arvan, suurusjärk vähemalt pooled, kes ei ole kunagi käinud valimus, aga kes on valijate registris. Ja kuna valimised toimuvad veel ka niisugustes kohtades nagu Eesti Vabariigi esindused, siis sealt on väga lihtne liigutada neid hääli täpselt nii nagu vaja, rohkem või vähem. Aga toon ka näited. Eelmistel valimistel oli Norras Eesti ehitajad, kes ütlesid, et nad andsid oma hääle Martini poolt. Martin ei saanud ühtegi häält välismaalt. Kuhu need hääled kadusid? Aasta oli vist 1990... Ükskõik, mingid valimised, kui me olime Moskvas. Minu äi kandideeris tookord üksik kandidaadina ja Monika andis oma hääle talle Moskva saatkonnas. Äi ei saanud seda häält. Kuhu see kadus? Me ei
pidanud tookord kella lööma, sest me teame, mis valimiskomisjon vastab. Ja me tuvastasime, et tõepoolest on toimunud eksitus, aga valimistulemusi see ei muudaks. Seetõttu nad ei tühista tulemusi. Tegelikult peaks tühistama. Ja need on lihtsalt praegu ühed sellised konkreetsed näited sellest, kuivõrd ulatuslikult me peame lihtsalt usaldama valimisteenistust ja neid konkreetseid ametnike, kes valimisteenistuses tegelevad valimistulemuste registreerimise ja kontrollimisega. Usalda, aga kontrollida me ei saa. Ja nendel samadel valimistel 2011, kui me siis kõik üksikkandidaatidena kandideerisime, me olime nagu nii-öelda ühinenud üksikkandidaadid, tegutsesime koos, aga erakonda ei olnud, siis minul ei saanud e-häält üldse anda. Jaa, see on muud võimalik. Ja ma läksin kuni riigikohtusse välja sellega, nõudsin valimiste tühistamist, aga mulle öeldi, võt, minuskid sulle, sellepärast, et no mis siis, et sulle ei saanud e-häält anda, kes oleks tahtnud, et sa oleks paperi peal saanud minna ikka andma. No ma ei tea, kui oleks Siim Kallas olnud või Savisaar või Mart Laar, kellele ei saa häält anda, siis me kujutame ette, kui kisa see oli, aga mingi rahvuskonservatiiv, no tõtse sest. Nii, üks küsimus veel seal. Suur tänu meestele, aga osaliselt on vastatud ka meil e-valimised on põhiseadus vastased. Minu küsimus on see, et ideoloogiliselt meie rahvast väärastatakse. Lihtsalt vale on õige ja õige on vale. Praegu on erakond, kes julgeb tõtt rääkida väga selgelt, väga otse. Kui vaatame teisi erakondi, kes kõik valimistel värbavad noori, nende erakondades kasvab noorte hulk, siis minu küsimus on, kuidas on EKRE-ga? Et kui öeldakse, et neli põlvkonda järjest, siis soolika läheb soolasemaks. Sellepärast, et mina ka kristlasele ütlen, Jeesus võitis ristil ja ülestuse vägi on see, mis tõstab meie rahva üles ja maa rahvas on see, kes on maa soolaks praegu ja see suur linnastumine juba mingi protsess 10 aasta jooksul. Ma räägin Tallinnast, mina olen põhjad järgi Tallinnane, aga rahvas või perekond, kellel on 2 või 3 last, lähevad praegu maale. Nii populaarne kui see Kalamaja või see Kadriorg või Kulla või ka Nõmme, no Nõmme veel vähem, aga ütleme Kalamaja ja Kadriorg, nemad lähevad maale. Need on protsessid küll nähtamatud, aga inimene liigub sinna, kus tal on parem, kus ta on hoitud, kus ta on kaitstud. Ma küsin veel kord, küsimus on noorte kohta. Kas te näete seda tulevikku, kuidas on järgmine, ma mõtlen kõige rohkem selle linnastumise protsessi? Maapiirkonnas vist on seda soola rohkem. Ja, no, noortega minu mõelest meil see asi on tegelikult päris hästi. Ma no, alati peab, no, ei saa öelda, et rohkem pingutada ei saa või ei pea, aga meil on nii toetusprotsent noorte hulgas, kui ka tegelikult aktiivsus noorte hulgas on minu hinnangul väga hea. See patriootlik noored on täiesti selgelt olemas ja võib-olla nad ei ole ka seal mingisugune massiline enamus, aga noh, meil on selgelt nagu kand maas selle seltskonna hulgas, et ma siin ise käisin mõni nädal tagasi ühes Mustamäe koolis esinemas ja noh, ikkagi väga-väga soe vastuvõtt ja toetus oli. Mart käis samuti siin Lütseumis täpselt samamoodi. Ma käisin 4 päeval olin Põlvas esinemas. No ei ole sugugi niimoodi, et saal on täis ätikesi ja mutikesi, et see ei olnud üldse nii, et seal oli rida rea kaupa oli noori inimesi, kes olid, pärast olid veel juttu ajama ja tahtsid pilti teha ja nii edasi, et täitsa on olemas, aga me näeme sellega paralleelselt, kuidas ikkagi eelkõige sotsid ja muidugi ka Tallinna puhul ka väga selgelt Keskerakond metsikult pressivad sisse kooli. Oma jälkide juttudega. Nii et no, noored on muutunud lahinguväljaks, selge see. Ja nüüd, mis linnastumisse puutub, siis
see ei ole normaalne, et Eestis juba 40% elanikkonnast elab ühes linnas. No, see lihtsalt, see ei ole üheski mõõdupuus meile mõistlik ega kasulik. Et lihtne asi näiteks, et suur osa Eesti majandusressursist, milleks on mets, põllumaa, loodusvarad, no ei ole võimalik seal Telliskivi seltsist seda kasutada kuidagi. Selle jaoks see peab ikka koha peal olema ja käima ja ole tegema. Et rääkimata sellest, et tõepoolest see maa elukeskkond on turvalisem, palju vähem närvilisem, ruumi on rohkem, kinnisvara on odavam. Et kui nüüd riik oleks samal poolt mõistlikult regionaalpoliitikat ajanud viimastel aastakümnetel, siis ei oleks meil seda muret, et lasteaiad, koolid, kultuurimajad, apteegid, poed, haiglad kinni lähevad väiksemates kohtades, siis see protsess ei oleks ka nii kiiresti, linnastumise protsess ei oleks kindlasti nii kiire ja tegelikult on kõiki neid protsesse võimalik muuta ja ümber suunata ja meil oleme ainus erakond ju Eestis, kes ütleb, et ei ole paratamatu. Ei ole immigratsioon paratamatu, ei ole linnastumine paratamatu, et need inimesed, kes ütlevad, et neil ei ole häid mõtteid või võimekust midagi nende protsesside suunamiseks teha, palun astuge kõrvale. Ärge siis pusige rohkem, me tuleme ja teeme ise. Mina lähen maale elama, kui ma poliitikaga lõpame teen. Aga ärge kartke ja loodke, seda ei juhtu nii pea. Nii, võtta viimase küsimuse ja siis tõmbame joon alla. Ja... Suur muidugi. Mina olen teie erakonna toetaja aastaid ja ma ei ole seda afisseerinud, samas ma ei ole seda kunagi ka varjanud oma tuttavat turgas. Ja viimase ajal tähelepanud, et selliseid nõnda nimetatud kappi EKRE toetajad. Ja see on siis tänu peavoolu meedia eelkõige. Inimesed kardavadki avalikult välja öelda. Ja kui jälgida meediat, siis minu meelest ka see süvariigi projekt Eesti 200, millest ma aru saanud vist. Sellepärast, et mõningane retoorika teie suhtes on muutunud leebemaks aega. Et nüüd minu küsimus on selle pikka lohiseva sissevaatse peale. Mis toimub tegelikult tänasel päeval kulisside taga? Ma ilmas siis kartellierkondade juhtkonna tasemel ja ka nende erakondade juhtkondade tasemel, kes siis püüavad valimistel edu saavutada. Ma pean silmas praegu muidugi seda projekti Eesti 200 ja rohelisi. No rohelised ei saa kindlasti sisse. Hoolimata kogu upitamisest, mis nende teemal on, no, ma... Nii palju, kui ma olen mingitel debattidel käinud, no rohelised peksavad lihtsalt segast, no midagi teha ei ole. No. Et noh, esiteks räägivad oma kanepi lugusid, noh, ma ei tea, kas nad siis ennem debatti seda kasutavad ka. Aga noh, need jutud, mida nende poolt välja pakutud asjad on noh, lihtsalt nii irratsionaalsed, et see on lihtsalt kohutav. Ja noh, alates sellest, et nad tahaks kõik asjad ära keelata meilt, noh, selle sama kohvitopsi, kilekoti. Me peaksime siin istuma külmas ja pimedas, sest et nad tahaksid ka elektritootmise ära keelata. Või tee nii kalliks, et seda ei oleks võimalik enam kellelgi inimesel osta. No see nende. Ja roheliste suureks kurvastuseks küllaltki edukalt on või küllaltki ulatuslikult on nii sotsid kui refikad kui ka ju keskerakond siis neid roheliste populaarsemaid teemasid ja omistanud. Nii et noh, nende hääled vajuvad ka mujal ära. Aga Eesti 200 noh, oli projekt, mis pidi pidi võtma ikka 20 kohta kindlasti, noh, kui Margus Tsahkna tuli välja, siis ta rääkis 25 kohast, eks ju. Ja äda on nagu selles, et mida me näeme nendel valimistel, mis minu mõelest on väga ilmekas asi, on see, et meil on 10 nimekirja, millest siis 8,5 on nagu päris nimekirja, et see 10 vene nimekirja, seal on vist mingi 11 nime või midagi taavast, noh, see ei ole tõsine. Aga elurikkusel on üle 70 ja kõigil ülejäänud 125. Ja nüüd... Mida me nende nimekirjade peale vaadates võime öelda, on see, et ikkagi tegelikult on kõik on kokku riisutud ja kraabitud, mis vähegi võtta on, et ega teid poliitikuid Eestis, kes poliitikast aru saaks, poliitikaga hakkama saaks, ka kellel midagi seal poliitikas on öelda, peale selle nagu Andrus Vaarik, et äkki saaks ka aru. Et no, neid ongi Eestis vähe, eks ole, see on... Nendel valimistel minu mõelest väga halastamatult ilmseks tulnud. Ja Eesti 200 on neid veel kõige vähem. Kui ikkagi Mart Sander, kas Hanu Saagim oli nendel või rohelistel või? Õige Hanu Saagim oli rohelistes. Noh, kui nad juba selliseid inimesi pannakse kandideerima, siis mitte sellepärast, et nad arvavad, et seal saab palju hääli, vaid sellepärast, et nad lihtsalt ei saa nimekirja täis. Ja kui
me nagu paneme sinna juurde veel selle, et see Eesti 200 kehval nimekirjal on veel juures ebapopulaarsed poliitikad, mida kõigele lisaks reklaamivad või noh, edendavad ka väga paljud teised vanad parteid, sotsid, reformikad, keskerakond, et noh, milleks need siis vaja on? Et mina üldiselt olen lootusrikas, et nad jäävad künnise alla. Aga mis toimub teistes parteides, toimub kohutav närvilisus ja tigedus. Ja toimub tõmblemine ja noh, ma võin nagu ühe näite tuua selle kohta, mis see tõmblemine. Kolm erinevat keskerakonnast on saatnud meile erineval moel sõnumi, et pärast valimisi teeme teiega valitsuse. Ja siis kuulsin, ei mul ei ole põhjust kahelda, kuulsin, et täpselt sama juttu on käinud keskerakonnased rääkimas reformierakonnal. Et noh, see mitte miski, mida nad räägivad, seda ei saa tõesti tõenäoliselt. Nad on ükskõik mida nõus rääkima, et püsida edasi võimul. No eile õhtul helistas mul üks inimene, kes väitis, et tal on allikad keskerakonna ladvikus ja seal pidi tõepoolest käima väga tõsine selline võitlus selle üle, et kumbaga siis teha valitsust, kas Reformierakonnaga või Eesti Konservatiivse Rahvaerakonnaga. Et ühelt poolt on inimesed, kes ütlevad, et rehvidega mitte mingil juhul, kui me nad valitsused välja jätame, siis nad hävivad, siis neid järgmistel valimistel enam ei ole või on nad seal marginaalse jõuna. Ja teisel pool on siis need, kes ütlevad, et mitte mingil juhul meiega, et siis tõmmatakse enda peale üle-euroopaline pahameel, et peremehed ei ole rahul sellega, et nii-öelda rahvusäärmuslastega, populistidega, immigratsioonivastaste, homofoobidega valitsus tehakse, et peremeeste pahameele ära teenimise vältimiseks ei tohi meiega teha. Et on edanud kaks poolu, mis seal on, aga no, pidid olema meil ka kõvad apologeedid, kes pidid just ütlema, et ei, aga tuleb ikkagi EKRE-ga kindlasti teha, sest et EKRE vaated paljudes küsimustes on meile lähedasemad, me tegelikult saame ikkagi hakata ära tegema asju, mis inimestele meeldib ja mis omakorda mõjuvad positiivselt selles suhtes, et Reformierakond hävib ja hävib ka Isamaa, et see on ka veel lisaargument. Nii et noh, see visklemine ja vaidlemine käib, aga lõppkokkuvõttes otsustab ikkagi see, mis on 3. märtsi öösel. Mulle tundub, mis puutub Eesti 200-sse, siis nad on küllaltki suure määral Vabaerakond volüüm 2. Mõtlen mitte täpselt nende ideede ja nende suhtes, aga nad on nüüd käinud selle lühikese ajaga samasuguse tõusu ja languse nagu Vabaerakond. Kui tulles inimesed vaatasid, et see on mingisugune uudne ja huvitav asi, mis pakub ilmselt palju, siis tegelikult tänaseks on sellest Eesti 200-st toss välja visisenud ja inimesed ikkagi ja kus juures ka ajakirjandus huvitava kombe on hakkanud aru saama, et tegelikult mitte mingisugust pikka plaani ei ole, et tegelikult puudub igasugune aru saama üldse sellest, kuidas riik peaks toimima ja peale kauba on seal täiesti hullumeelsed, vasakpoolsed ja estofoobsed ideed, mis kui nemad saaksid riigi piruka juurde ja veel otsustama, siis tähendaks üsna rottu kogu meie. Meedia dikteerib süvariik. Ma võiks lugeda üles terve rea tuntud või vähem tuntud ajakirjanike, kes ilmselgelt saavad kapost informatsiooni ja viiteid ja materjali selleks, et vaat nüüd kirjutage sellest artikkel. Noh, ja meil siin ka telekanaleid on, mis teevad tellimustööd. Üks populaarsemaid on loomulikult peategija. Ja seal on nüüd ikkagi põhimõtteliselt tehtud arvutused, et Eesti 200 võtab ära nendelt erakondadelt hääli, kelledel on vaja Riigikogusse rohkem kohti, et teha ära valitsus ilma meid kaasamata. Et minna siin mängima lõpuks riskipiiri peal Eesti 200-ga, kas saab siis või ei saa. Paremlas jääb välja, paremlas läheb see kompensatsiooni kattasse neile antud hääled ja saavad nendest siis seal reformerid mingisuguse paar kohta lisaks ja teevad siis koos keskerakonnaga, kes saab ka paar kohta lisaks valitsuse. Parem saabu need kaks kahe peale nii palju hääli, et nad kahekesi saavad valitsuse teha,
kui et seal on mingisugune marginaalne 5 või 6 kohaga Eesti 200, noh, millest lõppkogudes ei ole mitte midagi. Nii, aga täname kõiki, täname küsimuste eest, täname, et te laupäeval olite, võtsite vajaks välja tulla ja soovime teile kõigile jõudu, soovime, et te läheksite valima, valiksite ikka meid ja teeksite seda paperi peal. Aitäh!